Hello, family members. Mithun para kheti khai dia laga olop show kuribole ase. Ek moina adha piche te hole enika mithun para khai dise. Ami bhabna tu noulabo neki bhabi thakise. Kintu etia tu hole bhal para ulai ase. Etu para mithun para khai dise koi kena mon chinta nokoribo lage. Ek moina adha nishina te toh hole etu pura khai dise ui. Ui. Aro etia toh hole enika khai dia para mon bi ekdum dukh kuri thakisile. Etia 3 moina adha hoa piche te hole dhan kinika ulai ase olop dekhai dibo. Ami etu video dekha toh hole ekdum important ase. Etu para ami enika mithun para khai dia bi bhal hoi jai koi kena dekhai dibo karne etu video banabo parise. Etu karne yate bahar laga toh hole mithun logote bishi bishi kheli thake. Etu para enika bhal hoi jai koi kena ami apun khan logote share kura ase. Sabi oi. Mithun khai dia para toh hole itai bishi bhal ula nishina dekhi ase. Mithun etu ek moina adha nishina te toh hole adha khai dise koile bi dhan toh hole eku digdar nohoi, ulai thake etu sabi toh oi. Mithun khai dise koi kena chinta nokoribo lage. Ek moina bitor te toh hole. Etia tu khaise koile hoise noulabo, kintu ek moina adha nishina phale toh hole ekdum bhal ulai ase. Etu para ami khan kheti kura khan toh hole mithun logo bishi kheli thake. Etu para etu bi janile toh hole apun khan etu kheti kura manu khan toh hole etu bi bhal hobo, etu para hi olop dekhai dia ase. Mithun khaise koi kena chinta nokoribo lage. Kintu dhan ula piche te hole enika time te toh hole etu toh hole ulabole bi nohoi, kintu bas ek moina adha nishina time te toh khaise koile toh ba iman bi bishi ulai ase sabi toh oi. Etu toh hole iman important ase etu kheti kura manu khan karne. Yate bahar laga toh hole mithun logote kheli thake. Etu para sai lobi.